the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Big. Loud. Sorry. Sayang kasi everything.
Maya pagat panapon po at yuta na po king kawalong aldong nobenaryo para kang apong mama kalulo. Talakad tapo. Diyos nating manwagyago, apong mapamakalulu, king sa blabong kamalyan mo, nanumas na saramo. Iberuming patawan mo, ening lelangan mo. Ingin grasya ng Diyos, yain tayong tinggong yahos, minyamanyawan kutsaw, ingaynan mong lubog. Alak ng ikagananga, inanumang kasiwala, ate kupita tapunan, alikwating kasalan, lumingko sa kudaran, ingyo silang kalan. Akong mapamakalulu, ipagkalang mo bukaku, bendisyon ang lunos mo, bantulakan ko. King alabyuning pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pibata mo ing maragul kasakitan, bang maging mayanya ing krus ning ketawan, at ikami, mirinan kayang masampat akabiyayan. O ginong men at buske kami, pepayla sa ulimi, pakirandaman mo sapu ing panalangin mit aklis keka. Ding marawak ame marusa keka, pinakura ka king krus antimong kriminal, kinawakan danum at ding tampalasan, dininanda kang aslam asemutanan at do, iti naman kalibakandat pamamalkara rakeka, ya ing minye kaligtasan ke kami. O ginong men at buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapu ing panalangin mit aklis keka. King Calvario, tikya ka ning alagad mo, kaya beya ing indong Birhen Maria, tinangis la kabang ikami, agyang kapatak mo manglwa, alake ang tatangis keka, pauli daring kasalanan mi, king kapamilatanan ning Birhen Maria, adwan mi ing patawad mo't pakalulong. O ginong men at buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapu ing panalangin mit aklis keka. Mete ka kay ba't daring amano mo igpa, karinggamat mo, ipanibalake ing kanakong espiritu. May gabakya ing tabing ning templo, meralom dumiyay nyato, miyat danan lang takot ding memarusa keka, dapot, king kamatayan mo gino, dininan mo kayang bayong be at sikanan, bang makatuki kaming mitmong katapatang keka, at mirinan kaming dake, king pamanalakad mong pasibayo, ibat ka rin mete. O ginong men at buske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sapu ing panalangin mit aklis keka. Dapat kapaglarinan, siklod tamo po. Uli daring kasalanan adepatan ko, Pakalulu ginu, pakalulu. uli ning kasalanan din pengari ko, kapatad at kakaluguran. Pakalulu ginu, pakalulu. Uli ning kasalanan ning mabilog ayato. Pakalulu ginu, pakalulu. Uli ning ketasan loob at kasyasan din puso mi. Pakalulu ginu, pakalulu. Uli ning kamwa at palibuntok. Pakalulu ginu, pakalulu. Uli ning kapalmuran. Pakalulu ginu, pakalulu. Uli ning epamangiling at kayalang-galang karing Aldo Domingo at fiesta. Pakalulu ginu, pakalulu.
Ulining kapanakawan ampong dapat matulid. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Ulining kanawangan at eskandalo. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ring makapangilabot a kasalanan alalabag king katuliran kimbe ring kontraseptiva at ing abortion. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning abuso at kapanyiran agagawan din tao king yato at king kalikasan. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli daring kapatad ning mga salanta karing kalamidad. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning pamangamit at pamanulak karing marawak abisyo, lalo na king droga. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning pamandakurak kindangalan daring tao, kapamilatan ning prostitusyon at pamanabuso karing anak. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning pamanabuso at kayalan masabal karing kapatad ming katutubong Filipino. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning gera at terorismo, kilub at luwal ning bansami. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning pamanyapat, kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning pamanupad king pamag-ayuno at abstinensya. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning dewakan amanyira king bedaring talasawa. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning kayalan masabal ting pengari. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning era pamaminto ding anak. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning kalapastangan, amararapat laban karing obispo, pari, relihiyoso at madre, ang makadaon king Diyos. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning kapalmuran, amararapat karing kekang larawan. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning kayalang galang karing pisamban. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli daring abuso at marok apamangamit karing sakramento. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ning dewakan ding kasulatan amalmura king Diyos. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ring kapatad ming Kristiyano karing aliwang sekta at kasalpantayanan akinawani king Indung Santa Iglesia Katolika. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ring Kristiyano a urong sulungalog. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ring makasalanan at misasakwil king grasya. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ring pakakalulong maghingalo. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli daring sablang magkakasakit akaladwa king purgatorio. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulo Ginoo, pakalulo. Sana mikawang kaku kapilanman, ingaslag ding dibinong matamu. Itanakalami aking pasbul ning tabernakulo, ing salawayan kong puso. Ninumopin nga ng kukutang San Pablo, ingating upayang ikiwani na kami, king kekang lugod, o Kristo. Ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pamanlupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan. Daptan mo sapu ing panandamana, ing makalukon ng api, ning malasinta, at king pamangilala na, king kayalanang pasalamat, anpong king kapanyalang sangan adaraptana, malaso yasang king sindak, tumangis yasat sumisi at magkapilit magbayo, at mie king sintamu yanasa. Kawalongaldo, ing sugat ng Yesus, king katalindikingana. Pamamasang iba't king Ebanghelyo, agpang kang San Juan. Dapat inyang miras nala kang Yesus, at ikid da king metene. Era ne bilbalapwad, dapat ing metong karing sundalos, inulos ne katalindikingan, king metong atandos. At kanita mo rin,
linwal ing daya at danum, ing menakit kaniti, babiyayang patutu, at ing patutuna katutuan. Ban ikayuman salpantaya kayo, uling deting bage, may ngarapatla, ban ing kasulatan, matupadya. Ni metong man karing butol na, alang may pakli. At pasibayo nga naning kasulatan, tangalande iting tindusda. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Nano ing depatana ning sundalos, king katalindikanan, Jesus. Sasambanda ka o Ginoong kalugod-lugod, asugat king katalindikingan ng Jesus. O ninong malyaring niye, karing sablang me pili, kabang magpainawat magsantungla, kaniting banal a santungan, kaniting kakamal-kamalan a puso. Alang-alang kaniting kabanal-banalan daya at danum, asinibul, kaniting katalindikingana, mibuklat king tandus, ulining sintamo, ame ngaring sibul ning pakalulu. Pagkalamuka ko o Ginuko, ing patawad king sablang kasalanan ko, at ing pamagparati, king kasuywan keka, king kepaaba ning biyeko. Igpami at yukabanwa, misamba niya'y lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi King Aldoldo, biya mo kaya kami King Aldongeni, ampong ipatawad mo kaya kami, ing sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami. Bapu Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at yuke ka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jaring ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman, king alananga. Amen. Panalangin, siklod tamo po. Apong Mama Kalulu, at yuna ko na naman king malmong arapan, uling eko sasawang manyawad king pakalulu mo at kapatawaran. Iti babies si kanan kanako, king pamaglaban king sarili kong dewakan, at lamanan mo rin ing amuyot ninyato king marok. Ing pakalulu mo, babies si kanan kanako, bandubus mi balik lubke ka, at sumuyo king mitmong kalinisan at kalawsan na loob. Dakal ko po pa magkulang king milabas kong be, bistaman mayayaos kong Kristiyano at bininyagan. Ngeni, bisa kong maglarin karing kasalanan ko, kapamaylatan ning pamanyawop karing kalulu, pamanoy paya karing tawong makasalanan, at munye mayap alimbawa, bang milapit lake ka ring para kong tao. Di na niyo ko pong kapibabatan, bakong mabiyasang maging mamo at mababalog. Panalig ko pong lubos kaya ka ring sablang mal akanako, lalo na ing pamilya ko, balang milisya king panganib at kasalanan, pamaminto mo ing malmong kaburyan kaya kami. Ginoo, metong kong lelangan mong ating dangalan, igalang ko saring para kong tao, at pati na ing sarili ko, bang ikamingan antimong tawong maglakbeketi, king karinaning luwa, papunta king kayarian mo, mipapanantabe kami at bunga niya niti. Agnanagdagkeng miras king ligayang pakasautan mo at ningkekang anak, amponing Espiritong Banal, Diyos ang mabibiye at mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Tauling panalangin. Panalangin kang apong Mama Kalulu. Lalapit ko kaya ka o apong Mama Kalulu, kambening beyata ning kaladwa ko,
Kambering lingas-ngas at pigagap ko, kambering kapag subukan at arapan ko, kambering bagay liligalig king puso at kaisipan ko, kambe daring pamangailangan daring taong kaluguran ko, kambering pamikasalat kainan ko, kambening mabule akong kasalpantayanan, kambening matbot kong kapanaligan, kambening dimot kong lugod. Lalapit ko kaya nung makananong lepitan na ka, ngitang babayeng kayayagasan daya, bang kalupa na, atag kilke agyang ing laylaya namo, ning imalan mo at kumayap ko. Lalapit ko kaya nung makananong lepitan na ka, ngitang tawang makiketo, bantag kilan mukut pakayapan, bang linisan mukut kaladwat katawan, bang dinan mo kong bayong be at parasan. Lalapit ko la naman keka, ring pakamalan ko kimbe, kalupa daret ang tawong memitbit ketang paraligso ko, at memos bus, king bubungan, bang ikoldas de at ilapit keka, itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po gino, buri ko sang ilapit keka, ding kaluguran ko kimbe, bang ila naman, damdaman doring amano mong makapasno, at bang ing upaya ning kalam mo, munye bayong sikanan, karintud dang mangalgal at may bugdang masiralo, bang enalamitakid pasibayo, o malilikim paglakad da. Lalapit ko keka, o apong mamakalulo, nung makanano na kang lepitan, nitang babaying kananeya, amek makalunos alang-alang king masakit a anak na, at menalik king degula ning puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapal. Kalupa na, lalapit kong anting asong manenaya, king pamangan ang mababalag king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko keka, kalupa na nitang babaying likasala, aume da ng basibasan, detang tawong mapanusga, uling balo kung mapaglunos ko, at ika mong bukod makapangat mo, king sablang kakulangan ko. Ika mong bukod, ing makapanakap, king kamarinayan ko. Ika mong bukod, ing makapibangon ka na ako, iba't king pangalog mo ko. Lalapit ko keka, kalupa ng San Pedro, inyang pepakit kakeya, at may bugyang lumbog, kindine na, inyang ikat mengmengan, at mipasyag pasibayo, king lugod na. Sumangit ning gewa ng pamaglingad keka. Lalapit ko keka, antimoretang alagad king imaus. Bang kalupada, akaya bera ka king paglakad ko. At alastas kong sablang mga palyari king beko. At bang, king kapamilatan ding banal mong amano. Impuso kong dirimla at daralamdum, mi kapaliya at miyaslagan sala. At bang akilala da ka, potang kasuluda ka, at mirinan kong sikanan lub marap pasibayo. Karimbage tatakasan ko. Susuko ko keka o apong mamakalulo, ing sablang kanako, uling ika mong bukod, ing ginu at Diyos nimbiyekom, ikang mabibiye at mag-ari, kambening ikpa at ning Espiritu Santo, manggaman king alanangga. Amen. Paganaka, ing larawan ng apong mamakalulo, yapin ing larawan ng Yesus ang makaburol, ing santo, ing tiyero. Ing makabarurala Jesus, eyame natiling mete, nune, sinubliyang mebye. Ing panalangin tamo, sana mapupupos, king pangamate ng Jesus, nune, miras king pamanalakad, ng pasibayo, ibat karing mete. Ing pamanyubli ng mebye, ing lungkot ning tao, sa miraras, king pamagmalon, nune kalupa ng Mariang Induna at Maria Magdalena, ding apostol, mapupus king tula, ning pamanyubling mebye. Imbiyaning tao, mapupupus king kamatayan. Nune, painturuya king ligaya banwa, makirake king pamanyubli ng mebye, ning ginuta mo. Ngarang sinabi ring anghel, bakit panuntunan niya, busal daring mete, ing mabye. Alayo keti, sinublineng mebye. King lagyo ng igpa, amponing anak, amponing Diyos, Espiritu Santo. Amen.
Sumagot na kayo, mga tanong na mga... Picturean na mo po. Picture. Panjawi. Patambay ka na. Masbeng. Masbeng. Masbeng ka na. Golden mo. Yan nila na pa. Bukas na yun. Alat and Arnold yung pa niya.
Maya pagat panapon pong pasibayo. Iyabe tala po rin makatuking intensyones king banal na misa. Kapasalamatan para kari Sherilyn Malit and family, Selena and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Manalili Palacio family, Faith and Hope Home Care, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, CJ Cloy Miranda, George Joyce Miranda, Domingo family, Manarang family, Amamangpang family, Antonio Deyang and family, Cabrera family, Mary Lay S. Andrada, Mirhan Hipolito, Ismin Joyce Hipolito, Ronald and Jamie Ann Pino, Remy Bacal, Elena Bacal, Nazareno Bacal, Oscar and Normita Calajao and family, Vicky Tanglao, Rufo Tanglao, John Ruel Tanglao, Julie and Jonathan de la Cruz, Aurora Dungca and family, Beth Flores and family, May Sunido and family, Enriquez and Tanueco family. Para king sariling kapag nasandari, Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Robert and Trixie Henson and family, Bea Katrina L. de Guzman, Amy and Shane Monteagudo, Femi and Ray Santos, Marites Nguyem, Aurora Ducay and family, Irma Manghinang, Milagros Jamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Alisa Jean Nugid, Jorel Paul Apostol, Roslyn Joy M. Maglangke, Michael Ian Badjola, Henry Canlas, Nico Archer Malyari, Vergara and Malyari family, Lenen and Sheila Malyari, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Dale Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dali Dagi Salalila, Rodolfo Pineda, Lilia Nanay Pineda, Rosel Pineda, Joselito Esteban, Marcelina Arsolan and family, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, M.A. J.R. Enterprises, Jovan Santos, Eliza D. Peña, Teresita S. Elizan, Alicia Sibal, Esther Malonzo, Marieta Ganya, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Marvy Macapagal, Glenn Sonido, Sengen Gadi family, Karen Valdez Rivera, Alet and Arnold Dungca. Para king malagwang kapaldanan dari Mila Flores, Rowena Nano, Flor Malit, Consolacion Yabut, Tess Castillo, Eliza Yabut, Violeta Ibay, Edith Mercado, Marian Almida, Gabriel Ikban, Milo Monteagudo, Corazon Santos, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Manolito Panlilio, Ermelita P. De Jesus, Sean Nigel C. De Jesus, Ryzen De Jesus, Agel Benedict Tarayaw, Michael Sochanco, Mylene Sochanco, Marian S. Lobo, Maria Loretta Sonchanco, Olivia Loris S. Martin, Edwin Santos, Gerald Aero Hipolito, Marinel Bautista Ronquillo. Para king safe travel dari Rex and Jenny Malit and family, Karangian family. Pangaditala naman po din kaladwada dari Marcelita D. Mercado, Romeo Dizon, Rufina Nunag, Pedro de Guzman, Salvador del Mundo, Jose Lim, Angela Lim, Saturnino Lim, Jose Cuellar, Rowena Pabalan, Nora McCarthy, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento, Opi,
Regina De Caico, Julian De Caico Jr., Ruben Henson Sr., Engineer Jose Mangiliman, Constacio, Escolastica, Jesus Roelio, Ernesto, Pedro, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Raquel Canlas, Alexander Juan, Gonzalo Juan Sr., Leonila B. Datu, Carlos A. Datu, Father Manuel Baula, Malvar A. De Jesus, Elmer A. De Jesus, Crisanto De Jesus, Federico Pacho, Efren Cano, Amando L. Garcia Sr., Rosario Garcia, Rosario Soriano, Estela De Leon, Emilio Dunca, Antonio Dunca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punzalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punzalan, Manuel Sochianco, Vicente Nadella, Feliciana Nadella, Romel Lejarde, Paulina Carrion, Ernesto Carrion, Jess Anthony Pascual, Miguel Franco, Marian Franco, Crisanto Bautista, Rustico Bautista, Elizabeth Bautista, Edsel Fernando, Rolando Santiago, Regine Santiago, Raymond Santiago, Eleuteria Manansala, Victorina Salvador, Dale Lund, Gabriel Pelayo, Olympia Pelayo, Fenya Flor Pelayo, Sidra Magcalas, Alex Pelayo, Marina Nuki, Ismael Vino, Ronel Nuki, Alan Alquero, Ruben Policarpio, June Chatco, at ding sablang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king pakaluluning Ginoo. Ing magmisa tamo pong any Irreverend Father Edgar L. Panlilio. Apung
King lagyunig pa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. sukat kayong makasadya nga naning Ginoo, uling datanging anak ning tao, king oras na iyo asahan. Ing kapagsadyan Kristiyano, manatiliya kay kayungan. At keka antimurin. Apansinan ko po rin maka-line up na magmisa ng nobena, tamo para nga po, anak lang ang pumpari ang pong mga santing. Ako mo pong misamot. Ako po nandun po kayong opisina na po inyapin po king grasya at pakalulunin nga pong Ginoo. Gusto niyo pong idawon kayo ng kawalungaldo yung tamang pamagnobena. At bata pong maging karapat-dapat, miyang pangating banal na misa, si siyang dapat painggulutan din katamong agawang kasalanan. Yagkas tamo ngeni po yung kapanisyan. Magkumpisal ko kin Diyos, amayopayang tutu, at kay kayo kapatad, Uling mikasala kumbina, kingisip, amanong tapat, at miyaliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko, ka Santa Maria Kaplanman Birhen, kaning sa blangelang pong santo, at kay kayo kapatad, ing panalaynok kin Diyos sa ginota mo. Ing Diyos, sa mayapayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamongan sana, kimbiye alanangga. Amen. Pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aking yato, kapayapang kaing taong gayang kaluburan. Ginong Diyos sa ining banwa, may bayang Diyos sa iba. Sa sambandaga, pasamandaga, upoyan daga, pauliling ke kamligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginong Jesucristo, bugtong ng anak pingit pa. Ginong Diyos, Cordero ng Diyos, Ikaw nilabuking kasalanan ng yato. Pakaluluan mo kami.
batas na taasa, Jesucristo. Bagong ing Espiritong banal, ibigaya ng Diyos Iba. Amen. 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 Gloria, Gloria, in excelsis Deo. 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 Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing sala ng Yesus imbulat na ing kalunduman ning sama at pamikasala. Mayaws kaniting sala, aduan mi ing kekang patnube. Yubong mo sana ring biyemi king kekang katutuan, ading puso mi king lugod mo. Itiyaduan mi king kamulataning kinuming Jesucristo ang anak mo, ang mabiet magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Dios, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Roma. E nasukat mag-ari ing kasalanan, karing katawan yung talakalaso, at eyo na sukat panusigan, ing kayang marok apamitan. Ni eyo na pakasangkapan, king kasalanan, ing sano pamangdake, ning kekong sarili. Para magamit king sano pamang marok aparasan. Bagkus, sukat yung ibiyen kekong sarili, king Diyos. Antimong taong metena, dapat mi pasublyan mebye. At isuko yung kabilugan nyo, kaya ing sarili yu, ban magamit para king parasan, ang makapagbanal. E na kayo pa'y lalampasibayo, king upaya, ning kasalanan. Uling yeni, ala na kayo, king lalam ng upaya, ning batas, nune, ati kayo, lalam ng kayupayan, ning grasya, ning Diyos. Nanuing maging para sana, nganiti. Pauli na ning alata na, king lalam ng upaya, ning batas. Nune atita mo, king lalam ng upaya, ning grasya. Timawa ta sa ng gawang, timawa ng gawang pamikasala. Ali, marayo yung katutuan yan. Sukat yung aintindihan masalese, king neng yayampang yu, king aliwa ing kekong sarili, antimong alipan ama paminto. Payalipan kayo king taong kekong pamintuan. E kayo malyaring payalipan, miyagnan, king kasalanan apain turo, king kamatayan, at payalipan king kapamintuan, apain turo, king pangabanal. Dapat salamat pin king Diyos, bistat man kanitang misan, meging alipan na kayo ning kasalanan, meminto kayong manyaman na lub, king upaya ning katutuan, amayayakit, king kasalpantayanan, amituro kaya kayo. Mitimawa kayo, king pangayalipan nyo, king kasalanan, bangketa, payalipan kayo, king kabanalan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing saop tamo, at king lagyo ning Ginoo. Ing sawop tamo at yung king lagyuning Ginoo.
Nung ing Ginoo ay amigpanig kaya katamo, nano kaya ing mepalyari. Makibat ka ngeni, o Israel, nung yan nakatamo penigan ing Ginoo, inyang ding kalaban, lisuban da katamo, magkang penak mul da katang mabye, uling maragul ing kasbuna kaya katamo. Ing saup tamo at yuking lagyuning Ginoo. Ing agos ning albog, tinangya nakatamo sa at pepalbog. Linumod nakatasa, ning mabilis sa agos, pasalamatan tayo ing Ginoo. Ena pepayin tulot, ing pamuksan da katamo, ring kasalang. Ing saup tamo at yuking lagyuning Ginoo. Anting ayop miligtas tamo, king inumangdang bitag, mesirayang bitag, at miligtas tamo. Ing saup tamo, agyo king lagyuning Ginoo, ing linalang, ging banwat yato. Ing saup tamo at yuking lagyuning Ginoo. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Anting sala paras mo kako ing bendisyon mo at ding utos mo ituro mo kako. Ing Ginoo manatiliya kay kayo, At keka antimuri. pamipasya king mayap ng balitang Kristo, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad. Nung balo namo ning buntok ning pamilya, nung nanoya oras datang ing mapanako, magsadiyaya, at ena paintulutan milubya, king pibale-balena. Igayuman sukat kong magsadya, uling datang niya ing anak ning tao, king oras na eyo asahan. Kitang ng Pedro, Ginoo, sabihan niya iting talimhaga para ke kami o para karing sabla. Pekibat ning Ginoo, ninuwari ing ipo sa tapat at matalino. Aliwawari itang panabilina na ning kayang Panginoon, king kayang pibale-bale, bamon niye pamangan karing aliwa pang ipos, king oras ning pamamangan. Nuwan niya itangipos sa ita, nung dasnaning magobra ning kayang Panginoon, king pamagbalik na. Wasabihan ko kaya kayo, panibalane ning kayang Panginoon, king sabla ng pibandian. Dapat nung ing-ipos sa ita, sabihan na king sarili na, iagad datang ing kakong Panginoon, at pagmula na lang pamugbugan ting aliwang ipos, na lalaki at babae, at manganya, at minom, at maglasing. Datang iyang Panginoon na niting ipos ay ita kingaldo na ena panayan, at king oras na ena balo. Ating Panginoon na parusaneng emunano, at iyabene karing taksil a ipos. Ingipos sa makibalo king kaburyanan ning kayang Panginoon, dapat eneman magsadya ni tinupad man, iparusan niyang batbat,
na ena adaladala. Dapot ing ipos na makibalo king kaburyaning kayang Panginoon at darapat karing bagay na sukat ng ikaparusa. Iparusan niya man mayan mo. Ing ninumang mirinan dakal, dakal ing mayawad kaya, at ing ninumang mi pagkatiwalan dakal, dakal ing pakibatana. Ing mayap ng balita ng katamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Metong naaranasan ko po, inya pong migrektor ko po kete King Apo, kinub na po ning may git pabanwa po pong 7 bulan to be exact, ano po, na ibad ka rin king shrine ng Apong Lourdes, king Kabetikan, dela na ako pong among dong Kenny, na po ban, isa dia, ing pamikawani ning shrine, ang po yung Holy Rosary, full-time na pong shrine na po. Metong po ting aranasan ko, yapin po itang bata po tang biyernes, nengal do biyernes, na dusuldit na darandaman ko at pupunta la kita king office, apintang mag-report la, pabaluda na kedakutan la, na po. Melaslas ko po bag, melaslas ko po bulsa, ne? May wala na po ring pera ko. O ito po yung karandam kong parati, ne po, kanita, nano ka rin po, meging biktimano pong mandurukot, meging biktimano mandarambong, biktimano po ning demonyos, na po. Demonyos. Speaking of demonyos po, agal nakakaya pong bigla uling election time, but dandaman mo po rin dakala jingle, campaign jingle na dudurot na po, nang kaya makapakaili ka po, na po. Ina pong seminarista kami po, kaya po kalingwan, pagpungin ni balo kaya pa yung jingle ay ni ne? Pero meten niya po ini, maging pong city councilor o municipal councilor pa po city ang San Fernando. Kampinong laos mo para konsehal ning Balen San Fernando. Pinong laos. Para ka pa makain yan, uli po itang uson ta kanta kanita, ne po. Ina po kati ko kabetikan, kaya shrine na po nga pong Lourdes. May ka-election mo na po, barangay election mo naman kanita. Kinanda ko po rin yung mapila na kabaryo, king Kabetikan. O among, ninumoring iboto mong kapitan. Nga na. E po, ang pong mangutang. Idan Munoz nga ako, yung iboto ko. Ay, o ba't po yan? Nga, ba't po yung iboto yu? Kasi kaya pa mong campaign jingle na nakaburi. Nakaburi king kayang campaign jingle. Balo yun po na, dindami niya po itang bripundan naman, yung kayang campaign jingle, kaya po ita, 2013 pa yata ita. Ne po, campaign, tatuloy pong kapitan, lagi na po Dan Munoz. Nyapin po katang, kaya pang jingle na po, mayas na kapansin eh. Ne po, ano po, Dan Munoz tamungan, Dan Munoz tamungan, Dan Munoz tamungan, Dan Munoz tamungan, nga na, ne? Buriye po, boto ye po, Dan Munoz tamungan. Alitoting at kakagayin po itang demonyos, biktima na po ng demonyos. Puli po itang manyamantala, parang taurugo, nengal do biyernes keti King Apo. Uli pong mig-level up no po si ring mandurugo na pong mandarambong Opo, ming level up na po. Baylo po mandukot, simbala pa. Opo, nang kaya magpila na po geta, papunta ng chamber ng Apo. Kaya ba na po ning kaya nga po, po pananahin ko po, sana po makarakal ko pong yeni, makarakal ko pong yeni. Ne? Kaya ba na pong mga diket taking ang chamber ng Apo, lunggob na kanyan, simbaya pa.
Ha, simbala po. O ita kabang sisimba, kabang mga dila po, di ba, ragi kayo po din. Kaya po, di pang makapiyak pa, kabang magmisa, kabang manalangin, wari. Po balo pala, sasamal na laman, yamantala na po'y mando, po'y manda. Po. Then, kaya ba na po ning pati nga po, kaya ba na po itang tauling misang 7 to 8, akit mo po, magbagi na kayo ngayon na nga po. Apo, dahil po salamat, may karakal ko po. Mana? O ito po itang metong karanasan ko, kitang maging rektor ko kiti King Apo. Inapin na nung gawa may pong solusyon, nung elaman mabawas man, elaman milako, mabawas. Po. At tandanan ko po, may imbes kayo po kanita Imelay balo nini. From 12 pong CCTV, by Kumeko, may ginapatan 33 po na CCTV cameras po. Ara na makabila pa po yung patio, yung garden. Balo po yung alam mo po, yung banyo. O siyempre, alam po yung banyo. Pero papunta banyo, timpo yung garden, timpo. Po, akit nyo ang po kanyan. Balo gagana po po rin aliwa. Po. Itapin po, mapakabit, pepadagdag nila po rin CCTV cameras. Nung eman mawala ang lubusan, mabawas. O ito po yung pagnasan. Po. Nowadays, people want to secure their properties against mando, against manda, na posibleng maglob, manyamantala, karing karilang pibale-bale, o karing pibanjanda. Po. Inyapin po, more and more people are installing locks. Po, kaya kabida pa, double lock na pa bakit po nga lock karing pasbulda, ang po pong CCTV cameras against will-be intruders. Ito pong gagawan da ngene. Magpakabit na tagang matibe, lock, double lock pa, o kaya CCTV cameras. Balo ko po, dyan yung baryo, may nga bilam mo naman po yan po. Na CCTV cameras. Bang kanita, akit da, nening posibleng manyamantala, karing kaparadang tao. Po. Ano pong sasabi, better safe than sorry. Better safe than sorry. Kaya, be prepared at all times. Dapat ka makasadya, parating makasadya, uling hanapin, dening mandarambong areni, rening manyamantalang areni, inakamani text nabasabihan na, potang alas 11, datang kami panakawanan da ka. Ali, di ba? Nune pingitang emo pinasahan po kanila po manyamantala ring alawatang kapatid. Inapin, be prepared at all times. Inapin nga Ebanghelyo tampong ng balikan tayo na this gospel is precise the theme. Na yung tema na po ng katang Ebanghelyo is precisely that preparedness. Preparedness. Pamagsadya. At asahan niyo po rin pong tema nga rin ilan na po rin mararandam kanyan. Bakit? Paratang na po panahon na ning Adbiento. Po, pamagsadya. At pamagsadya. Kimpanyatang na ning Ginoo. Inapin mo kanila po, preparedness. Pero kini po, it is not against thieves and robbers. Pamagsadya, karing mandarambong o manyamantala, nuning king Ebanghelyo is preparedness for the second coming of Jesus Christ. Pamagsadya, king kadwa ng panyatang naning Ginoo. Uli po nga dalang adwang klaseng panyatang. Po, the first coming and the second coming. Imunang first coming, yapin po yung pagsadyanta mo ng Adbiento. Yapin po yung Kapaskuhan. The birth of Jesus. That is the first coming. Then the second coming, yapin po itang panyatang naning Ginoo anting talapagligtas. Anting Mesiyas. Yapin po, o ito po yung sabyan ng pamagsadya niting Ebanghelyo. Ning tema na ng Ebanghelyo, pamagsadya, king panyatang na, kadwang panyatang na, ning kinutang Jesucristo. Yapin po, date and time unknown and ultra secret. Eta po balo, date and time eta balo, at sikreto, kalupada po rin alawake kayo, potangkotnan mula, pila na kang banwang yan, yung birthday mo, secret nga ran, Nune pinitapin po, balo, nung nanong petsa, nung nanong oras, po, ing panyatang. Only the Father knows when.
Yung Diyosig pa, yang makibalo nung kapilan. Inapin the wisdom of being prepared, niya po ing kailangan. Ing pamagsadiya parati. Ngayon kutang, how do we prepare? Okay, how do we prepare for the second coming of our Lord Jesus Christ? Then, ang pangpuging ebanghelyo, we are to become faithful and prudent. Tapat at matalinong katiwala. Nga na. Ninumuwaring tapat at matalinong katiwala. Nga na. Ng ebanghelyo. Nyapin po, we are to become, dapat na maging tapat at matalinong katiwala. Mga baldugan na perform our duties and responsibilities faithfully. Negawantala, ringatamong obligasyon, responsibilidad, o bukasyon, mitmong katapatan. Kalupan na po ni tingking ebanghelyo na tapat at matalino nga na andang magsadyaya talaga. Gawa na itang papagawa na itang mandate na napapagawa na ng kayang Panginoon. Ban kanita dasdanin kayang Panginoon na namang oras ikit nagagawa na ing kayang obra. Ing pigkatiwala kaya. Nainapin, tamo muna, magintan tapat king Diyos, whom we are to be faithful to Him above all. Igit king sabla at pati na kanino man po maging tapat tamo king Diyos tamo. Fidelity then to a God-like life. Ito po yung meto nga panahin asahan kay katamo. Katapatan mga baldugan na may bebye maka Diyos, maka Kristo. Po, wari ating kayo nang akit mo na magkaroon tarpulin. Iyang iboto tamo, maka Diyos siya, maka tao siya, makakalikasan niya. Po, i-bishop dong pumisan. Mamang kami po rin kaklase ko po, di Father Kiko Dison, Father Mon Makasyog, ang po po Father Winning. Mamang kami pumisan, but ikinopyo na tang ay, dandamano po rin yung linabas na jingle-jingle, nga na, yung iboto tamoy, kaya nga na, kasi maka-Diyos siya, maka-Kristo siya, makakalikasan niya pong makasyugya, nga na. Ito kasi kaklase pong metong po, Father Ramon Makasyug, ana pong Father, ana pong Bishop, Mami Ruyamo po. Inabim po, metong katapatan, nabibebe, God-like, Christ-like, o ting asahan na kitamo ning Ginoo. A life focused and centered on on the living God. Metong nga biye na makatuon, makasentro king mabiye Dios. O tapo yung metong nga pamibiyebe maka Diyos at maka Kristo. Makatuon, maka-focus, makasentro king mabiye Dios. Then, kadua, we need to fulfill our duties of love to others. No? Gawan tamo, inipong kitang obligasyon na pamaglugod ka parang tao, mitmong kapagpasensyan, with patience, understanding, pangunawa, mercy, and compassion. Lunos ang pong pakalulo. Na iti, mayakit kingatamo pong dapat charity or lugod. The works of charity and mercy. Inyapin po nung luban tayo po yung chamber na pong apong Nazareno. Po, akit siya po retang corporal acts of mercy. The acts of charity. Konkretong dapat mayap. Po, nung pansinan niyo po reta. Ken dyan po, ating ko na pong pepagawakin mo naman pepa marmol ko no pong pepa dukit. Renta pong 7 corporal acts of mercy. Bakit? Kasi po yun pong datang ko po, may nga bakbak no po tang stickers na pepagawa ng Bishop Ambu. Po, nung pansinan niyo po, po, kareng mesalanta, pamangan, ating pong metong ken, makasulat dapat, bahay sa palaboy. Bahay sa palaboy. Pero uli pong may bakbak kila po rin sticker na, bali po na nga basa ko, bahay ng playboy. Opo, palaboy, milakoy po ng kahi po.
Ne, inyapin po, pagawa ko no pong NOP sticker. Nung lawin nyo po, makamarmol la po rin. O granite la po ata. Then, ang grave nila po. Ne po, ulapin po ita. Ito po rin, konkretong dapat mayap. Ne? Konkretong dapat mayap. The works of charity and mercy. No? Lalo na po ka rin kapatid-tamong pakakalulu at mangailangan. Inyapin po, magdependita mo, king grasya na ning Ginoo, king grasya at pakalulu ng apong mamakalulu, ne? At karing kitang panalangin ng Birhen Maria, o ring Santo, ne? We set, hanapin, according about the second coming. Then the securing our salvation. Uling hanapin, ing pamagsadyata mo, king kaduang panyatang na po ning Ginoo is word preparation. Dapat po tagang magsadyata mo, ing pamagsadya ng Ginoo. Bakit? Uling pagsadyan tayo, karin niya makasalali, ing katamong paintungulan. Karin niya makasalali, ing katamong alananggang paintungulan, our eternal future. Inyapin po ning anawantang special grasya, king apong Ginoo. Na parating makasadyata mo, pamibebye, king panyatang ng katamong talapangabos ing Mesiyas. Yan po, ing pakilala na pong apong mamakalulu. Inya pong bayi ko po keti, bayi pong ordained pari kanita, 1995. Ing mumuna ko pong destino bilang chaplain ng Holy Family Academy. Na po. Dapat inya pong chaplain ko, ala pong bakanting kwarto, king Holy Rosary Parish. Na supposed to be, karing puto ko nang. Ne? Inapin po, tinuknang ko po at Long Banwa, kining Our Lady of Lourdes Parish, King Lourdes po. Ne po, inapin po at Lupong Banwa, mga tungnang kin, inapin po po inaanak binyagan po ang kumpil, kaya pong Lourdes. At tandaan ko po, my first week, kaya ni po Angeles, ne po, potang mumuli ko iba't King Holy Family, dadalan ko po kening Kulyat Road. Ne po, Kulyat po yun, ne po, karikong Bobby, Brother Bobby, Kulyat po kayo, ne? Kulyat Road. Kaya ba't po, karaskit ang kanto, magwanan ko. Lungob ko, kitang sa dapong tunnel, apin po yung Dagohoy Street, di ba? Dagohoy Street, kanya among Ed de Leon. Kakanya mo kayang Dagohoy, magbanda kang kaili, maklikang kaili, apin po yung Biakino. Ne, Biakino, then lungob kang ML Quezon, kaya ba't pahardo itang barangay hall, ba't papunta na po Pisamban, ne po, Lourdes. O ito po yung ruta ko po, Aldoldo, po itang pauli ko. Then, misan po, babang pauli ko po, anak po sakit at tiyan. Taga pong manimawas na ako po. Ne, manimawas na ako po. Taga pong, ay po, tapos yung pumakayapon na po, masakit na ako tiyan. Manimawas na ako. Taga sisipitan ko ng tiyan kumakanyan. Ne? Then, linog ko po kulyat. Karas ko kulyat, go, bala ko ting mag-prosesyon. At yung pa mag-prosesyon. Kaya pala, Aldo Biernes. Aldo Biernes po pala. Eh po ba mamalayan pa kanita? Basta Aldo Biernes pala kanita, dugo. Ne po, pahirapan po ing dalan Kenny. Ne po, napanipita ko mga din ako. Diyos ko, ano minsan ko nga ako. Ne? O ito po, Aldo Biernes pala. Debosyon kang apong mamakalulu. Napin po, karakala ako. Karakala pupunta. Karakala mga de. Karakala magdebosyon. Ina pong mumuna akong pari. Nano kaya? Nano kayang ikit da? Mga dila king arapanan ng meto nga bangke. King meto nga mete. Nako. Pero ina pong migunam at may lalam ng kana akong pamigunam. Uita pala yung papakit ng apong mamakalulo. Ing metong abye na mapaminto king kaburiana ning Diyos. Dinakena, dinawon na ing biyena para king katuparan ning pangako ning Diyos na madalang pakalulo at kapatawaran at kaligtasan kay katamo. Nyapin, inipring aniwantang grasya kambi ng apong mamakalulo na sana ing biyeta mo, metong yang biye kapag sadiyan, a Christ-like, a God-like life. Ban kanito,
bagintang karapat dapat tanggap king Ginoo. King kayang panyatang uling kari na makasalali nga tamong alananggang paintungulan. Apin nga tamong alananggang biye kayagom na. Amen. Manalangin tamo king malugod tamong igpa, pengako ne ing metong nga dibinong balayan karingating tiwala at kapanayan kaya nga tapong manalangin, Ginoo pakandaman me ing kekang balayan. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para karing miyembro ning meto belayan ning Dios. Sana mabiyasa tang mibiyebye akalu pa ring tao magbante para king panyatang ning karelang Panginoon. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para karing sablang bansa, mabiyasa lasanang misaw-saw para king ikalaganap ning kapayapan at pamisan metong apigmulan ng Kristo inyang tinipaya ketiking yato. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para karing kayanakan, ela sana magpabaya king sarili, nune bagkus, mabiyasa lasanang magsadya king karelang paintungulan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Para kaya katang makatipon keti, maging masigasig ta sana king pamanupad, king kaya katang katungkulan, amit mong lugod at pakibatan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ingke kang balayan. Ngeni, adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. O mamabakalulong igpa, pipatibayan me ing metong langgang tipan kang Abraham, at ularan mi sana ing matibay ng kapanaligan, gaking miraske king pengako mong balayan, alangalang kang Kristong Ginumi. Amen. Coronang suksok, ing
Kapatading dulang ning Ginoo makasadyane, manalangin kay ban kaya tamong daon matanggap ya, arapaning Diyos sigpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuitin daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, kapamilatanda din kekang sakramento, ipagkalub mo ke kaming upayan in kekang grasya, nano sanang iting Eucharistia, so panakeng sumuyong mitmong katapatan keka, itinganadwan mi, kilagyo ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At keka ang timuri. yat nayo ring puso yu. Makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o pa, Diyos king alanang gad lubos mayupaya, king dalisel lugod, pagmasusyan mi, ingkay ang kamatayan, king mabiyak asal pantayanan, papasyag ming kayang pangasubling mebi, king ganda pakapanaligan, panayan ming panyatang ng mitmong kaligayan, ulinita, kambering sablang koro, renghel karin banwa, daralit ming kayang ligaya, layon makyabel antok ng babiyak purian keka, at ngamingan kakanta. Tunay kapin banaloy pa, ikaing panibatanan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mula sana retingayin, kingambuning kayang espiritu, ban para ke kami, magawalang katawan ng pongdaya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayuya mi daon pusang luking pamaylas at kamatayan, kingwaning tinapit pipasalamat yakeka, piraso ne, at binyene karingayan disipulo nga na, kunan niya iti, iko nga nat kanan niya, itiing ka na akong katawan, na midawon para kay kayo. Makanyan mo naman, kibat ni ngapunan, kingwane ing kalis. Pasibay ng pipasalamatan at pinuri, at binyaning kalis, karing kayan disipulo nga na. Kunan niya iti, ikongan minum ko kaniti. Itiya ing kalis ning kanakon daya, ing daya ning bayot ang langgang tipan, na mibubu para kekayot para karing dakal, paring kapatawaran daring kasalanan. Daptan nyo iti, kimpamigaga na kayo kanako.
Ipasyag tayo po ing misteryo ng kasalpantayanan. Inyangeni, kaganakan mi yo'y paing kamatayan at pamanyubli ng mebiye ning anak mo. Daraw mi kekaing tinapin ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, impepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, king kaming ansanang misulusulo, king katanad daya ng Kristo, tipuna na kami ating metong ning banal Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia ang makalaganap king meto yato, ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco, impapami. I-Florentino kay kaming arsobispo, ipasyano kay kaming arsobispo emerito, yamong raping kay kaming rektor, ading sablang pari. Ganakan me, ike kantalasuyong, Bishop Enrique Macarayeg, ning Tarlac, na inaos mong mako na kitiking yato, at iking binyag meteya kambe ng Kristo, mirkaya niya naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, at ding sablang may hangon na biye, tanggapan mo sana king masala mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kingang karapat dapat magkamit, kimpiye alanangga. Ban kayabi ng Maria, imbirhenin doning Diyos, imbirhening Lourdes. Kayabi ng Jose, napakamala ng esposo. Kayabi ng apostol at ding sablang banal, at inupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kamilatan ng Isokristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambena at kaya, higpang mayo payang tutu, kagumnaning banal Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalang hanggang. Ngeni po manlaing tamit mong kapanalingan lagot kig pa, ikantatay panalaing tiro ning Ginoo kaya katamo. Ipamiyat syubanwa, isambal niya ilagyo mo. Datangin kaaryan mo, ipamintwan inloob mo, et isulit ang tipanwa, ipamintwan inloob mo, ingkakanan mi, ingado alto,
Ibiemo que kami aldomeri, Amon ipatawag mo ke kami, Insalami ke ka, Andiin pa mamatawag mi, Pareng mi kasala ke kami, Makaremo ke pa'y sa ulking krusyo, Nune ikabusig maro. Ikabos mo kami, O Ginoong sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bangking kasopaning kang pakalulu, pratiking mikabos sing kasalanan, at miligtas sing sablang kaligaligan, kabang manenay kami, kambening maligayang kapanaligan, king panatangan ng Isokristong, kaya kaming talapangabos. Uling kenaing karayan, aking ayubayan, aking ligayang magdaman, O ginuming Isokristo, as sinabi ka rin kayang apostol, ingkapayapan lalakuman ko ke kayo, ingkapayapan ko yung babye ko ke kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunilawan mo, kasalpantayanan ng kayang Santa Iglesia, at pamayapan me pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabiyet magari, manggaman king alanangga. Amen. Ingkapayapaning Ginoo manatili sa kapilan man ke kayo. At keka antimuri. Yang pangtaya po yung kapayapan, king metong at metong. Kapayapan po, kaya kayo nga. Kapayapan po. Kapayapan po. Kapayapan po. Meron Diyos, ikaw nilalago, king kasalanan yaturo, pakaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, king kasalanan Niyo, ing kordero ning Dios, nimlalag ko yung kasalanan ning meto yatu, mapaladla ring mayaws makisulo, kingapunana ning kordero. Ginu, eku matampang tanggap kaya ka. Dapat yakas miya nga mano mo, humayap na ako. Kristo, Isus pinakang bela ng ing katawa ng Kristo, Amen.
mga kanulo, lugod mo ikakalukong, o simuling makanulo, ing sana ikamusto mo, o simuling makanulo, ing sana ikamusto mo. O Apo, mga kalulo, lugod mo ikakalukong, o simuling makalulo, ing sana ikapuso mo, o simuling makalulo, ing sana ikapuso ko. Imulta samba ko keka, Peinulot mo lumasa, at marating kamatayan, pangkaligtasan na kamtan. Ginoo, kami mengapus, ibie pakalulung mo at lunong. O Apo, mamakalulo, lugod mo ikakalukong, o simuling makalulo, ing sana ikapuso ko, o simuling makalulo, ing sana ikapuso ko. Ninulalapit mo kita, ako apagpikasala, lingkod nating kasalanan, kaya sa patawaran, Ginoo, ake kami mengapus, ibie pakalulumuan lulus. O Apo, mamakalulo, lugod mo ikakalukong, o simuling makalulo, ing sana ikapuso ko, o simuling makalulo, ing sana ikapuso mo, o simuling makalulo, ing sana ikapuso ko. Manalangin tamo. O igpaming malagod, iti sanang sakripisyo at pamakinabang
Pagkaluban na king dake king biyem mo, at sopa na king miyatad king lugod mo, king mabilog ayato. Tinganaduan mi, kilagyo ng Kristong kinumi. Amen. Luklok tamo po sa akin. Ausan kaya po yung kaya katamong Shrine Coordinator, Brother Bobby Cortez. Bengin ng Diyos po kaya katamongan. Eko po balo nung kailangan kay pampakilalang paring migmisang ini. Po, ninumawaring ay makakikilala kaya. Po. Pero, ayan man, kambe na po ning kay katamong rektor, Reverendo Padre Rafi de la Cruz, ang po ning apong Rector Pastoral Council. Puri tayo pong pasalamatan ang migmisang ining Kawalong Aldo, na ning kay katamong novenaryo para kang apong mamakalulo. Ito nga pong malugod at masipag, maganak ang maging rector kay Apos Shrine. At kasalukuyang makadestino bilang Kora Paroko na ning Christ the King Parish, King Pulong Kakutod. Palakpakan tayo po't pasalamatan ni Reverendo Padre Edgar Garu Panlilio. Amang nakapasalamat king kayong pamanagap king invitation me, king para king kapiesta ng nga po, ang po king kayong masanting at mahulagang homilia. Po. Siyempre po, makayan mo naman po, salamat kay kayong pesitagon ngayon ng kabingyan na ini. Agkatakando ko pong pasibayo bukas king kasyam at tauling aldo ng kay katamong novena para ka nga pong mamakalulo. At kay ba na po ning misa, maganap po yung serenata, yung benging parangal para kang apong mamakalulo. Kaya mo naman po king kilog maganap, nung malyari po manalbeta mo at magstay na mo king kareta mo luklukan. Dakal pong salamat. Yung magmista mo po bukas, Reverendo Padre Maverick Angelo Pelayo. Salamat po. Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka, anti mo rin. at bendisyon na kayong Diyos sa mayapaing tuto, ingig pa, ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. Ing misa adawon tane, humena kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Magrasyang bengi po kaya kayo ngan. Diyos na ning banwa at yato, apong mapamakalulu, isabla pong kamalyan mo, na anumang sangsala ko. Ipye mo ing patawad mo, kening lelangan mo. Ipye mo ing grasya ning Diyos, yaing taimtim ko yabus, inyaman yawat kong saup, king kenan kut lupo.